מען לערנט יעצט די סדרות פון שמות וארא בא בשלח, וואס דער רמבן הקדוש רעדט ארום פרשת בא, דאס איז די יסודות פון אמונה, דער אייבערשטער האט פארציילט די אלע זאכן, מען זאל פארציילן פאר קינדערלעך זאלן וויסן עס איז דא א באשעפער אויף דער וועלט, און גארנישט טוט זיך נישט אליינס, דער אייבערשטער קען מאכן, דער מהרל זאגט עס דארף זיין די אלע מיני מכות, צו ווייזן אז דם, בלוט, פאר דער אייבערשטער בעל הבית אויף די וועטער, ברד, אויף די וואקסן, אויף די תבואה, any זאך ווי די וועלכע angle דו טראכסט נאר, איז נאר ביד השם, דאס איז יסודות פון אמונה, דאס איז געווען א הכנה צו צו מתן תורה. פארציילט דא א איד א טייערע איד אין ארץ ישראל הייסט רבי דוד קלעצקין און ער האט אזא געפיל אריינצושיינען אמונה ער האט געמאכט אמונה אידישע קינדער ירושלימ'ע אידן ער האט געמאכט א א א טעלעפאן line ס'הייסט קו השגחה פרטיות ציילט רבי דוד קלעצקין א מורא'דיגע מעשה רבי דוד קלעצקין דערציילט אז א טאטע האט אים געבעטן די טאטע כ'מיין אפילו ער זאגט די נאמען פון די טאטע דאס מיר עס איבערגעזאגט האט ער נישט געדענקט די נאמען כ'מיין אפילו ער זאגט די נאמען פון די תלמוד תורה די נאמען פון די טאטע א טאטע איז צוגעקומען צו דוד קלעצקין איך בעט דיך דערצייל די מעשה לעילוי נשמת מיין קינד זאל זיין א תיקון פאר מיין קינד לעילוי נשמתו אז וואס האט ער זאגט דער טאטע פאר ר' דוד קלעצקי, מיין זון איז געווען א מלמד, און עס איז אים בייגעפאלן אז משפטים איז זייער א וויכטיגע סדרה, ווייל משפטים, א בחור א אינגל וואס קען גוט משפטים גייט קענען גוט גרינג בבא קמא בבא מציעא בבא בתרא, ער גייט קענען די באות. האט ער געמאכט א חשבון, שמות וארא בבא בשעת די מכות מיט פרעה, קען שוין יעדער אינגל פון כיתה א' אין קינדערגארטן, פרעה באקומען מכות, ער האט זיך נישט געלאזט, ער האט זיך גע'עקשנ'ט, סוף האט ער ארויס אידן, אלע קינדער קענען עס, וואס איז א גרויסע תורה? משפטים איז א זאך וואס וועט אים באגלייטן א גאנץ לעבן. און האט ער געטראכט א געדאנק פון שמות וארא אנהייבן צו לערנען משפטים, זעקס וואכן לערנען משפטים, ס'וועט קומען פרשת משפטים וועלן אלע קינדער קענען, און ווי גייט רירן בבא קמא בבא מציעא, סנהדרין, שבועות, מכות, איז ער אינדערהיים. א גרויסע נזיקין, גאנץ נזיקין, קיין משפטים. ער זאגט פארן מנהל, ניין ניין, מ'האט נישט געזען מענטש משנה זיין ביי אונז, איז שמות וארא, דאס איז סיפור יציאת מצרים, מ'קען נישט משנה זיין. אפאר יאר שפעטער איז אריינגעקומען אן יונגערע מנהל מיט נייע השגות, זאגט ער, יא, נישט קיין שלעכטע idea, ביסט דאך גערעכט, די קינדער קענען שוין. ער האט אנגעהויבן לערנען פרשת שמות, אנגעהויבן צו לערנען פרשת משפטים, צוויי שעה שפעטער געהאט א הארץ אטאק, און האב איך צוזאמגעפאלן מיט אים געשאקט, קוים קוים צוריקגעברענגט דאס לעבן, ער איז געווען אין א קאומא אפאר טעג, נאכדעם איז ער אויפגעשטאנען האט ער געזאגט אז איך האב מיך שוין געזען פארן בית דין של מעלה, האט ער פארציילט פארן טאטן פאר די משפחה, און ס'איז געווען א מורא'דיגע קטרוג אז יונגעלעך זאלן לערנען, קינדערלעך זאלן נישט לערנען שמות וארא סיפור יציאת מצרים, יסודות האמונה, וואס האקסטו אין קאפ אריין? האבן מיך געבעטן בחוש לאזטס מיך פאר דעם אליינס צוריק אראפ אויף דעם עולם, כ'זאל עס פארציילן, אפשר דער פון דעם זכות זאל מיך צוריק, האט מען יא מען לאזט דיך צוריק, זאלסט פארציילן, מען זאל וויסן, אידן זאלן וויסן וואסערע נחת רוח איז דא ווען מען לערנט מיט קינדערלעך אמונה, מען רעדט אמונה, מען לערנט יסודות האמונה, אין פרשת יציאת מצרים, סיפור יציאת מצרים, למען תספר. און ער איז טאקע געווען, ער האט עס מפרסם געווען, און נאך א שטיק צייט שפעטער איז ער אוועק, נישט לאנג נאכדעם איז ער אוועק. האט דער טאטע געבעטן ר' דוד קלעצקין אז דאס איז מיין זון'ס תפקיד געווען, האט ער אים געבעטן דערצייל די מעשה, זיי מפרסם די מעשה, איך מיין ר' דוד זאגט אפילו די נאמען פון די מלמד, אדער די נאמען פון תלמוד תורה זאגט ער זיכער. כלפי מה הדברים אמורים, מען רעדט אמונה, ס'איז יעצט די סדר וואס מען קען אריינבאקן די קינדערלעך אמונה, סיי מלמדים, סיי יעדער ביי זיך, און ביי זיך אליינס, רעדן אמונה, מחזק זיין אמונה, איז טאטעס פרעגן, איינער האט מיך געפרעגט א איד, אז ער האט צער, ער האט א בחור וואס איז נאכנישט געהאלפן געווארן, 24 יאר, ער וואוינט אין לעיקוואד, שוין אפאר מאל געקומען צו פארן פון לעיקוואד ביז מאנסי, און און איך זע נישט קיין שיעור, וואס וועט זיין, דו ביסט מיך מצער מיט יעדע מעשה וואס דו וואס מענדל ווייס דערציילט, האב איך מער צער, אזוי האט ער מיר געשריבן ניין, פארגעליינט א טעקסט, איז די תירוץ אויף דעם איז, קודם כל די וואכעדיגע סדרה, משה רבינו זאגט פארן אייבערשטן, דו האסט מיך געשיקט צו פרעה צו גרינגער מאכן פאר אידן, ס'איז נאר שווערער געווארן, למה הרעותה לעם הזה, מורא'דיגע זאך, משה רבינו האט געהאט די קשיא, כ'מיין זיי משמש משה רבינו, קשיא ס'איז דא, און דער אייבערשטער זאגט אים, אתה תראה, אתה תראה, דו וועסט זען. געמעס, א איד וואס גייט מיט אמונה איז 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 און ער פרעגט נישט קיין קשיא, ער קוקט נישט אויפן קשיא, ער פרעגט נישט קיין קשיא, סוף כל סוף אז מ'קען ווערן אתה תראה, דו גייסט זען, ווארט נאך אביסל, דער רבי מאיר זאגט אויף א פלאץ, אסאך מאל ברענגסטו אראפ אזא הויכע שיעור, אזא גרויסע שיעור פון אזא הויכע עולם, אז נאך גאר אסאך תפילות, יעדע תפילה ברענגסטו אראפ נאך און נאך און נאך, ביז ס'קומט אן צו דיר, ממילא אמאל קען זיין ס'נעמט לענגער, איז דארף מען זיך מחזק זיין אמונה, רעדן אמונה אין די קינדער און אין זיך און אין יעדן איינעם.